Сөп. Үчүгэй. Туох Төхтүр сэриитэ диэн ааттыыллар ити историяҕа сөптө биһиэхэ көннөрү сэрии буолбутун курдук. Эбэтэр буоллар ханныгар этэ ити тоһуур туох курдук второстепеннай сэрии курдук этэллэр төхтүр сэриитин. Онтуката оннук буолбатах сөптө. Официальнай историктарбыт ити генеральнай сэрии Дьэ быһата кыһыллар уонна үүннэр икки ардыларыгар Николскайга буолбута дииллэр. Ол оннук буолбатах. Николскайга ол дьэ быһата биир баһыйар күүс атын күүһү имири кыргыыта этэ. Эптэ. Оттон манна буоллаҕына Төхтүр сэриитигэр туохтар Саха сирин кыһылларын уонна үрүҥнэрин тэҥ сыһа оҕус күүстэрин, хаамай отборнай талыы күүстэрин хабырыссыылара буолбута. Уонна ол ким да кыайыытынан буолбакка тэҥнэһиинэн түмүктэммитэ. Ол туһунан дьэ кэпсиэхпит билигин. Сөп. Биллэрин курдук кыһыллар туох баар күүстэрин барытын Дьокуускайга түмэн барбыттара. Ол курдук туохха Застава курдук арай Табаҕаҕа хаалбыта, кыра застава. Ол заставаҕа буоллаҕына ити эбэ мууһа суйдаммытын кэннэ Павловскайтан ким Евгений Романченко хеттонча киһилээх этэрээтэ кэлэн онно Васильев уонна Бойков диэн командирдар этэрээттэрин кытта Боев диэн командирдар этэрээттэрин кытта онно холбоспута. Онно заставаннан олорбута. Табаҕаттан кэккэлэһэ чугас Төхтүр дьаама оччолорго 30 ыаллаах этэ. Итини нууччалыы тридцать дворов дииллэр этэ ахтыыларыгар. Ити Титов Георгий Тихонович ахтыытыгар баар ол Төхтүрский бой диэн. Онно үрүҥнэр тоҕо эрэ саамай отборнай күүстэрин онно мунньубуттара. Үс сүүстэн тахса киһини. Манна саамай талыы талыллыбыт хамандьыырдара, талыллыбыт бастыҥ ытааччылара, талыллыбыт бастыҥ көннөрү саллааттара түмсүбүттэрэ манна. Хас да элбэх этэрээттэртэн. Командующайынан бу отборнай үрүҥнэр сэриилэригэр Николай Филиппович Дмитриев, Кэлэҕэй Дмитриев диэн киһи буолбута. 105 киһи киһини хамаандалыыр этэ кини этэрээти бэйэтин этэрээтэ. Онтон талыы күүстэрин аҕалбыта. Атын этэрээттэр эмиэ бастыҥ халлааттарын, командирдарын аҕалтаабыттара. Манна кимнээх командирдар кэлбиттэрэй диэтэххэ, Семен Михайлович Михайлов Чымайкы уола, Семен Ильич Михайлов Кырсаан уола, Егор Егорович Старостин Урдус кулуба уола, ким Георгий Васильевич Афанасьев Суон кинээс сиэнэ диэн командир, ким Иван Геннадьевич ким Кириллов диэн Кириллов кулуба уола оччолорго 16 саастаах уолум үрдээх сытыы уол этэ диэн ол этэрээтэ уонна да атын этэрээттэр кэлбиттэрэ. Ону кытта биир этэрээти поручик Николаев аҕалбыта. Ол эбэтэр ити ким Каландрашвили тоһуурун хамаандалаабыт туох нуучча офицера. Командирдаттан поручик Николаев эрэ нууччата биллэр, атыттара буоллаҕына барыта сахалар этэ. Кэлэҕэй Дмитриев буоллаҕына бу соҕурууҥҥу бөлөххө командующай буолан бэйэтэ таптаабытынан холобур ол нуучча офицердара аҕыйах киһи баар да буоллаҕына олоро аҕалбакка ол Николаевы эрэ аҕалбыт быһыылаах уонна аата барыта саха командирдара этилэр. Кэлэҕэй Дмитриев туох бу гынан бу сэриилэрин Онно дьэ оперативнай бэйэлэрэ сыыдам этэрээттэр курдук туппакка эрэ туох оборона оҥорор этэрээт обороннай тугунан системанан ону бэлэмнээн киирэн барта. Ол эбэтэр Төхтүрү ити хоту өттүнэн Өҕүллэр, өҕүллэ барар уһун соҕус туохтаах хомус саба үүммүт күөлүттэн, күөлүн кытыытыттан Соҕуруу диэки Мыксы күрэҕэ диэн саас сайын халаанныыр, ону болуотунан эрэ туорууллар эбит оччолорго. Оннук үрэххэ диэри траншея окуопалара хастарбыта ол бэйэтин саллааттарынан уонна төхтөр олохтоохторунан онно субботинник, воскресенье курдук онно таһааран оннук үлэлэппитэ. Ход сообщение курдук гына оннук тугу тэрийбитэ. Ол этэрээт этэрээтин окуопаларын. Та онтон кэнники ити Прокопий Романович Ноговицын диэн краевед баар Нөмүгүгэ оскуола учуутала, ой оскуолатын учуутала, ол киһи миноискателинэн ити окуопалар омоонноруттан элбэх бэрдээн игин трехнейка, винчестер гильзаларын булаттаабыт этэ. Сөп. Дьэ ити курдук бэлэмнэнэн баран аны окуопалар иннилэригэр онно туох күрүө баар эбит, ону оччолорго бүтүннүү ол дэриэбинэ күрүөтэ. Туох ол ол тас өттүнэн дуу, ис өттүнэн дуу күрүө баҕаналарыгар эмиэ телеграф боробулуохатынан ииччэҕэй-бааччаҕай гинэ тардан туох Колючай проволокалаах ити бастакы аан дойду уонна иккис аан дойду эһириилэригэр ити бөҕөргөтүнүү курдук оннугу оҥорбута итиннэ. Ол эбэтэр кимэн киирээччилэр атынан да тугунан да киирдэхтэринэ аһатыыда киирдэхтэринэ бу ииччэҕэй-бааччаҕай курдук буолбут боробулуохаларга иҥнэллэрин курдук кини. Дьэ уонна ол кэмҥэ иҥнибиттэрин кэннэ олору окуопаттан сытан эрэн ытыалыырга анаан оҥорбута. Хайдах эрэ маны көрө түһэргэ оччолорго туох бастакы аан дойду сэриитин пуоннарыгар нуучча армиятын полевой укреплениеларын санатар бөҕөргөтүнүүлэр буолбуттара. Оттон Төхтүр иһигэр буоллаҕына ити ыалларынан бэйэтин саллааттарын командирдарын тарҕаппыта. Онно таҥастыын утуйаргын оҥорбуттара уонна оттон хаама сылдьан аһыыр кэриэтэ аһыыллар эбит сааларын кууспутунан, хааларын сүкпүтүнэн сылдьан. Сөп оннук утуйаллар эбит уонна оттон тугунан дэриэбинэ иһигэр даҕаны часовойдары уонна дозордары ыыталлар эбит уулуссаларынан, окуопаларга эмиэ дьуһуурустубалар этэрээттэринэн ол анал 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 миэстэлэрдээхтэр эбит. Ол ким этэрээтин ханан сытара гинэ барытын бэйэлэрин миэстэлэрин онно билэр, билэр гына оҥорбуттар. Уонна онно сөп буолбакканы быраан үрдүнэн дозор ыытан Табаҕа дэриэбинэтин быыстала суох кэтииллэр эбит онно. Кыһыллар Дьокуускайтан арааһа кэлэллэрэ буолуо онно кэлэллэрин диэн. Уонна Табаҕа дьаамын уонна Дьокуускай икки ардыгар тоһуурдар оҥороллор эбит. Ол тоһуурга буоллаҕына кыһыллар Дьокуускайтан кэлэр донесениеларын аҕалар ол туохтары бестолойдары тутарга диэн уонна онон туох сонун буоларын барытын билэргэ диэн оннук гына ыһыппыттар. Сөп уонна хайыыллар эбит. Үөһэ быраан үрдүттэн кэлэн соруйан ол Табаҕа дэриэбинэтин ытыалыыллар эбит, зал биэрэн баран бараллар эбит. Ону үтүктэн кыһыллартан эмиэ оннук этэрээттэр кэлэннэр Төхтүр дьаамын үрдүгэр быраан, быраан үрдүттэн кэлэн биноклунан көрөн иҥин онно эмиэ баҕар ыталлара да суоҕа дуу Төхтүр дьаама ити быраантан үрдээх ыраах баҕайы. Оннуттан ити кыһыл командирдар бэйэлэрэ этэллэринэн на последних делениях присела трехлинейной винтовки диэн. Онон наһатылаабатах буолуохтарын сөп. Чугаһыахха наада Төхтүргэ. Холобур, оннук ыталаһар буоллахха. Онно онно кэлэн биноклунан иҥин көрдөхтөрүнэ кымырдаҕас оргулун курдук үллэҥнэс киһи онно Төхтүр иһигэр ол траншея хаһыытан Ол быыһыгар хас даҕаны офицер формалаах, прапорщик погоннаах эдэр уолаттар бааллар үһү, абыс-саҥа оннук формалаах, ону эрэйэллэр эбит. Бу Коробейников оҥортообут прапорщиктара быһыылаах диэн. Саха командирдар эдэр уолаттар. Олор ааһа ити Семен Михайлов Чемайкы уола, Семен Ильич Михайлов Кырсаан уола уонна ити Урдус кулуба уола эҥин буолуохтарын сөп. Оннук дьоннорго пуорма ыытан иҥин уонна оннук ким ыһата свидетельство биэрэн, звание биэрэр идэлээбит Коробейников. Холобур, онно ким ити Акслипиодот Рязанскай поручик званиелаабыт. Оттон ким Семен Михайлов Чемайкы уола буолла прапорщик эбит. Прапорщиктары ол анаабыт дьонноро элбэхтэр эбит онно. Сөп дьэ буоллун. Онтон дьэ кыһыллар дьэ тиийиэххэйиҥ. Байкаловка сурах кэлэр дьэ. Туохтар үрүҥнэр төхтөрү бөҕөргөтөн эрэллэр үһү. Баһаам элбэх күүһү түмпүттэр. Ахсаана чэ үс сүүсчэкэ киһи үс сүүстэн тахса да киһи үһү. Уонна ону бөҕөргөтүнэллэр эбит, онно төхтөрү ону биэримээри гыналлар быһалаах, ону тиийэн маневреннай улахан бөлөҕү ыытан үлтүһүннэргэ диэн быһаараллар онно. Уонна онно улахан маневреннай бөлөҕү Дьэ, бастаан 205 дуу, 300 киһини эмиэ үс сүүстэн тахса киһини дуу ыытарга былаанныыллар. Онтулара туох командирдаах буолуохтаах маневреннай бөлөх. Онно буоллаҕына били Амма Слободатын Куотурус гарнизонун тахсан киллэрбит Владимир Егоров Чашин диэн Байкала бэйэтэ аҕалбыт киһитэ, штаб начальнига оҥостуом диэн аҕалбыт киһитэ, сүүрбэккэ саастаах уол. Мин буоларым буолуо диэн эрэнэ сылдьыбыт. Ону буоллаҕына Байкалов кинини сөбүлээбэт буолбут уже. Мөлтөх иһин аҕалбыппын диэн. Дьонун кыайан дьаһайбат эбит. Ол иһин Широкий Полянскай тоһуурга өллө диэн. Онон кинини холбуйааччы оҥорбут. Ол оннугар маневреннай бөлөх командирынан Григорий Данилович Нага диэн боевой кыһыл знамя уордьаннаах били Дьоппонноттон Гонгод станцияны былдьааһыҥҥа Кавказскай полканы хамаандалаабыт Каландарашвили полкатын биир командирын анаабыттар. Ону буоллаҕына Байкалаб ахтыытыгар Наганы мин үчүгэйдик билбэт этим, бэйэтин туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ уонна наһаа үчүгэй саахыматчыт этэ. Онно саахыматтыы сылдьан, саахыматтыы олорон онно хамнаспыт, хамнаспытыгар ылар испиирбитин уулаан иһэ-иһэ ол кини кэпсээнин истэр этим уонна чахчы үчүгэй хамандьыыр быһыылаах диэн кинини маневреннай бөлөххө командующай оҥорбутум диэн. Дьэ ити курдук аны Ол сурах Егоров Чашиҥҥа тиийэр, өлөрдүү өһүргэнэр, итэҕэйбэтилэр диэн. Кинини сүүс киһилээх инники этэрээт командир оҥороллор. Чэ бастакы арааһа дьэ үс сүүсчэ киһилээх бараллар быһыылаах, барыта аттаах дьоннор. Онтон аҕыйах атыы киһилээхтэр дьоннордоохтор эбит, онно дьэ туох буолар. Инники этэрээт авангард чаш Егоров Чашин буолар. Дьэ бараллар. Онно Байкалов барыларын атааран баран Нагаттан телефонунан ыйытар онно туохха Табаҕа дьаамыга тиийбиттэрин кэннэ. Ээ тиийиэхтэрин иннинэ өссө Дьокуускайга ыйытар. Ону буоллаҕына ыстаабыттан ыйыттаҕа буолуо ону бэйэтин ахтыытыгар баар онно. Этэ Итирик дьон бааллар да маневреннай бөлөххө диэн. Ону чаще буола аҕыйах киһи баар итирик балык курдук буолбут дьоннор ол гынан баран хас да чаастаах ыҥыырга хахсыллыыга сибиэһэй салгыҥҥа итирбиттэрэ дьалкыйан ааһыаҕа. Оттон Флягаларын тэскэччи оннук илиинэ сылдьаллар, онно эмиэ утахтаах арыгылаахтар быһыылаах, ол испиирдээхтэр онтуларын барытын быылакайыт диэн. Чэ быһата быылакайыт диэн оттон ити ыт тугу ууну чалырҕаччы тииһэрин курдук инньэ диэбит ол ким чаашшыт итирикситтэрэ бары да сөбүлээбэттэр эбит буолла оччолорго. Ол гынан кыайа иликтэр эбит оччолорго итириктээһини. Сөп чэ буоллун. Дьонтон ол курдук сырыттаҕына аны өр буолума хас да чаас буолан баран Байкаловы телефоҥҥа ыҥыраллар. Карл Карлович срочно ким туотай Табагаат мастеровуйат диэн Табаҕаттан эрийбит ол эрийбиттэр. Онно телефон ылбыт тиийэн Байкалов тиийэн телефон ылбыт ким хаҥарар арай Нага хаҥарар үһү. Туохтан аһа ыксаабыт куолаһа ыгылыйбыт аҕай диэн уонна туох диэн все подбел чаще и все они чабаһата туохха ол киирэн тэлгэнэ сыталлар туохха диэн. Чугаһатан баран кини бэйэтэ онно кимэн киирбит, ону чугаһатан баран туохтар үрүҥнэр кинилэри күргүөмүнэн ытан бараларын охторбуттар. Быһата чэ тугу хонууну бииргинэ сыталлар онно диэн. Иэдээн. Эптэ. Өссө дэриэбинэттэн биһи кэлбиппитин билэн, ээ ол туохха Төхтүргэ тиийэн баран барыта үстэ эрийэ сылдьыбытай онно телефоҥҥа ыҥыра сылдьыбытай. Ол барытыгар онно ол чугуйарга көрдөспүт онно. Икки сэриитигэр буоллаҕа туох диэн туох диэкиннэн ол үрэх диэкиннэн аттаах этэрээт 120 киһи биһи диэки иһэллэр диэн. Ону бэрт түргэнник биһигини хаба түһээр гыннылар, биһигини между молотом и наковальней оҥороору гыннылар диэн. Ынырыктык ыксаабыт үһү онно. Разрешите на отступление диэн. Ону Байкалованы истэн баран маатырылаабытым диэн уонна эн ким Егоров Чашин этэрээтин дьоно барыта өлбөтөхтөрө буолуо, бааһырбыт да баар буолуо уонна кинилэр сааларын, сэптэрин уонна бэйэлэрин ону үрүҥнэргэ туран биэрээри гынаан дуо? Дьэ онно гынан дэссэрэн бэйэм бэйэлээх бэйэм илиибинэн эйиин ытан кэбиһиэм диэбит. Онно суоһурҕаммыт уонна бирикээстэрин бары пууннарыгар диэри ону ааҕан биэрбит. Из этого приказа хоть одного пункта ты не выполнишь, я своей рукой тебе застрелю диэбит. Понятно диэн ыйыттым диир ону. Понятно, товарищ командующий. Возьмите с собой перевязочные средства и туох быһата медиков диэн эбэн биэрбит ол. Ким Токуттаннаҕа диэн ол онно гынар уонна Байкалов үбэлээбит онно. Эн ол удьуолааххын диэн онтукаҕынан сөп-сөп төһө да сыыһа-халтыттаргын ол кинилэри окуопаларын ытыалаа. Ол баҕар кэннигэр түстүн, баҕар иннигэр түстүн олох беспокойно соҕустук буолалларын ким да онно Егоров Чашин дьонун кэлэн сааларын сэптэрин уйдуу инни кэлэллэрин хайаама диэбит ол. Ону көҥүллээмэ диэбит. Сөп. Ол да буоллар инники сытар ол охтубут дьоннортон сааларын, сэптэрин, пулеметтарын иҥин эмиэ ылаттаабыттар үрүҥнэр. Только барыларын киэр ылбатахтар. Ону Байкалабы ыйытыыттан буоллаҕына, хаамай ыраах ытааччылар уонна чугас ытааччылар төһө ыраахтарый диэн ыйыппыт ону. Ону биирдэстэрэ буолла хонууну бииргинэ сыталлар. Хаамай ыраахтара чэ 800 тыһыынча туох миэтэрэ курдук. Оттон саамай чугастара туох курдук чэ 400-500 миэтэрэ курдуктар. Анарааҥыларын ытан бесполезно на последних делениях пересельной планки винтовок диэн этэр. Сөпкө курдук. Аны то Онтон хаамай бүтэһик кэпсэтиитигэр буоллаҕына туох диэн этэр уже уоскуйбут кимин чаще өссө кыратык күлүү күлүү күлэр күлүү оонньуу курдук хаҥырар эбит оказывается сүүс баттаах дьонноро ити көннөрү туох эбит маневр оҥорбуттар биһигини куттаан диэн этэр ол сөп дьэ Байкалап тиийэн кэлэр, тиийэн кэлэн баран буоллаҕына этэр бэйэтэ мин ночной тугу штурманы оҥорор былааннаммытым диэн. Ону этэрээтим барыта маннык эшелоннарга арааттаабыт, тугуна бөлөхтөргө, онну ким манныгы тугу гынарын иһин барытын. Онну гынан туох диэбит, бэйэм любитель этим, түүҥҥү хаба түһүүлэргэ диэн Ол даҕаны көрдөрөр кини ол мин санаабар кини ыраахтааҕы армиятыгар сулууспалаабыт дии саныыбын Байкалова только биографиятын киэргэппиттэр быһыылаах кинини. Сөп туох да олох кадровай байыаннай курдук ити барыта ахтыыта киниэнэ барыта. Сөп дьэ онно туох буолар ол били хомус саба үүммүт күөлүн Хаамай чыбыһата туох, ол суолтан чугас буоллаҕа. Ону туоруохтаах, икки рота туоруохтаах эбит, ону биирдэстэрин Романченко иккиһин буоллаҕына Крылов били образцовай карательнай рейдини хамаандалаабыт командир. Олор этэрээттэрэ ол хайыыр буолбут, туолуур буолбут. Романченко этэрээтин саллааттара бары кэриэтэ сахалар, оттон биирдэстэрэ оттон туохтара бүтэ буолла. Дьэ ол чекистэр буолла, основном. Ити курдук түүн хараҥа буолбутун кэннэ дьэ хайыыллар, орудиеларынан ытыалаан иҥиннээн дьэ наступлениены хаалыыллар. Ону кыһыллары Хара маҥнайгыттан ытан киирбит буоллахтарына үрүҥнэр чугаһаабыттарын эргэннэ ытыалыыллар уонна сүрдээх туохтун Эмиэ бэргэнник ыталлар, аҕыйахтык буолан ботулоннорун харыстыыллар буоллаҕа. Инньэ гынан тугу ол күөлү туорааһыҥҥа кэһэн туораабыттар. Онно туох Романченко да Крылов даҕаны онно ол туораан иһэн ол ытыалааһынтан өлбүттэр. Онно бэйэлэрин саллааттарыттан эмиэ өлүтэлээбиттэр. Дьон онтон туох буолар? Ити биир ахтыы эмиэ баар этэ. Ол миэхэ билигин ол ахтыы суох. Туохтар туора любителлэр кисиэлыстаабыт туохтара баар этэ. Миэхэ Уйбаан Иванович Шамаев биэрбитэ. Ону мин кимиэхэ эрэ биэрбиппин баһылаан. Онно буоллаҕына ол сэриигэ сордоҥ тоҕус баар эбит. Туох диэн, ботуган бүтэн эрэр диэбиттэр, инньэ гынан чугуйуоххайыҥ диэн буолбут. Ону организованно чугуйарга диэн Кэлэҕэй Дмитриев эрдэттэн бэлэмнээбит эбит. Саамай бүтэһиккэ үчүгэй ытааччылары хаалларбыт ол сордоҥ тоҕус хамаандатынан. Инньэ гынан бары онтон Сорохтор туохха ити Покровскай туһаайыытынан ол болуотунан тугу туораабыттар Мыксыкы үрэҕин Мыксыгы Мыксыгы үрэҕин туораан ол туохха соҕуруу диэки ол бырааннар диэки күрээн куоппуттар аҕыйах киһи. Оттон атыттар буоллаҕына Кэлэҕэй Дмитриев эрдэттэн бэлэмнээбит эбит элбэх хойуу оҥоччолору аҕалтарбыт. Уонна биһиги буоллаҕына манан илин эҥэргэ туоруохпут сөп соҕустук ытыалаһан баран диэн. Үрүҥнэр былааннара маннык эбит: биһи дьаныһан туран ытыаластахпытына наһаа элбэх сүтүгү ылыахпыт, оттон биллэн турар бүтэһик ботуруоҥҥа диэри кинилэргэ улахан уруону оҥоруохпут, ол гынан баран биһигиттэн элбэх киһи уонна сааһыт ботуруон да аҕыйаҕа инньэ гынан кылгас бириэмэҕэ үчүгэйдик туохха способнайбытын, хайдах эриилэһэрбитин көрдөрөн баран, биирдэ онно биһи организованно тэрээһиннээхтик чугуйуохтаахпыт диэн былааннаабыт. Инньэ гынан ол былааннаах былааннарынан Төхтүртэн ол Өлүөнэбэ кытыла туох эбит илин диэки барыыга биэрэстэ кэриҥэ этэ диэн этэллэр эбит оччолорго. Дьонно чугуйаллар, дьонно оҥочолорго олорон кэмиэ тэрээһиннээхтик онно туорууллар, бу илин эҥэргэ туораан киирэн бараллар. Дьэ ол кэмҥэ буоллаҕына туохха кыһыллар кимэн киирэллэр, ол кимэн киирэн баран ол иһэллэрэ көстөр, ону ол тугунан күргүөмүнэн ытан холобур хайыыллар, кыһыллар онно үрүҥнэр, кыһыллар да үрүҥнэр да ытыалааһыннара оннук. Инньэ гынан ол оччолорго ол тумаҥҥа киирэн сүтэн хараҥаҕа боруҥуй буолан эрдэҕинэ ол кыһыллар бары илин эҥэр диэки бары устан баран хаалаллар. Дьэ ол кэнниттэн туохха Төхтүр дэриэбинэтигэр киирэллэр кыһыллар. Дьэ уонна кыайдыбыт дииллэр биллэн турар. Командирдар ол гынан баран кистэлэҥинэн кэпсэтэллэрэ мы одержали пиррову победу диэн пир кыайыытын ситистибит диэн былыргы ити полководец улахан сүтүгүнэн кыайыыны ситиспитин наһаа элбэх киһибитин өлөттөрөн бааһыртаран баран хайаатыбыт ситистибит диэн ол кэмҥэ буоллаҕына били Наполеон Туохха Россияҕа 1812 сыллаахха киирбитэ 110 сыла оччолорго буолбута эбитэ. Ол аата Наполеон оччолорго бэс ыйыгар киирэр. Оттон туохха буоллаҕына балаҕан ыйыгар Бородинотааҕы кыргыһыы 110 сыла туолар. Онно буоллаҕа Бородиноҕа биһи кыайбыппыт дииллэр. Куруук оскуола учебниктарыгар инньэ диэн суруллар сэбиэскэй кэмҥэ биһиэхэ история учебниктарыгар. Аны буоллаҕына оччолорго даҕаны оскуола оҕолоро биһи, биһи көлүөнэ дьоннор муодаргыыр этибит. Биһиэннэрэ куотан это чугуйан баран хайдах кыайаллар диир. Ону араастаан ону киэргэтэ сатаан биһи элбэх сүтүгү оҥорбуппут. Наполеон Федор генерал онно өлбүтэ, 58 тыһыынча киһитэ өлбүтэ. Биһигиттэн буоллаҕына 42 тыһыынча киһи өлбүтэ. Аны отучча дуу хайдах да генерал өлбүтэ эҥин диэн. Онон сүтүгүнэн аахтахха биһи кыайыылаахпыт диэн. Оттон дьиҥинэн буоллаҕына кыргыһыы хонуута Наполеоҥҥа хаалбыта. Оттон ити туохха Арҕаа Европаҕа оттон французтар даҕаны иҥиннэр даҕаны оттон немецтэр даҕаны бука буоллаҕа буолуо. Наполеон кыайбытын курдук көрдөрөллөр Хураҕа үһү. Ити туохха Бородино сэриитигэр. Оттон биһи буола кыайбыппыт диибит сэбиэскэй кэмҥэ. Онон буола оччолорго эмиэ кэпсэтии барбыт быһыылаах. Ол онон Пирова победа ситистибит диэн. Ол эбэтэр Төхтүр дэриэбинэтин биһыллыбыт диэн. Ол биир өттүнэн сөп курдук, иккис өттүнэн буоллаҕына наһаа элбэх сүтүгү ылан баран Кэлэҕэй Дмитриев сүрүн күүстэрин кыайан үлтүрүппэтэх буолан баран биһи кыайдыбыт диир хайдах эрэ толоор. Онон буоллаҕына Билиҥҥи кэм башнятыттан толкуйдаан көрдөххө, Төхтүр генеральнай кыргыһыыта Саха сиринээҕи кыһыллар уонна үрүҥнэр 1921-22 кыһыллардааҕы гражданскай сэриилэрин генеральнай кыргыһыыта Төхтүргэ буолбутунан уонна тэҥнэһиинэн түмүктэммитинэн ааҕыллыан сөп диэн арыый справедливай буолуон сөп. Сөп. Онтон маннык туох бу бу сэрии кэнниттэн оттон сотору туох кэлэр оттон били Петроградскай полк кэлэр аны онтон икки нэдиэлэ буолбакка балтараа нэдиэлэ буоллаҕына Ньукуолускайдааҕы туох кыргыллыы буолар, ити түмүгэр оттон кыһыллар оттон биллэн турар элбэх күүстээх кэлэннэр Дьокуускайга параадтаан игин орудиеларынан салют биэрэн оттон хайыыр буоллахтара кыахтарын көрдөрөллөр. Ону Байкалов ахтыытыгар ол үчүгэйдик көстөр. Ол буолла биллэн турар Намҥа Ньукуолускайга иһиллибит буолуон сөп. Орудие да тыаһа туга даҕаны оннооҕор оттон лазутчиктар оччолорго үрүҥнэргэ да бааллар барытын билэ-көрө сырыттахтара дии. Уонна хайдах ол уонча орудиелаах уонтан тахса дииллэр сорохтор. Сорохторо тополевой орудиелар, сорохторо тумбочнай ол аата хараабылга хараабыл эркинигэр онно борокуот эркинигэр онно хайаан чабыһата бөҕөргөтүллэн турар орудиелар барыта трехлиньмовкалар хас да уон станковой уонна Максим пулеметтар тыһыынчан тыһыынчаннан балтараа тыһыынча кэриҥэ саллаат оттон Дьокуускай гарнизонун кытта аахтахха барыта трехлинейнай бинтиэпкэлээхтэр туох аны барыта сүүһүнэн хас биирдии саллаат ботуруоннаах Сорохторо бэстиэл буолбут трехлинейкалар да буоллар сэрии хаалара буоллаҕа Онно күүс утары хайдах ол бөҕөргөтүнэн Ньукуолускайга ол сэриилэһэргэ сананыахха эбии, ону санаан көрүөххэйин сөптөөх. Онон буолла Ньукуолускайдааҕы ити генеральнай кыргыһыы дииллэрэ толоос сөптөөх. Аҥардастыы Ити кэнники биллибитинэн өссө сорохтор ити кэпсээннэрэ да баар эбит сураҕа бэринээри ки бэринээри олорор онно мустан олорор өссө сорохтор сорох этэрээттэр сааларын барытын хомуйан баран ампаарга хатаан кэбиһэн олордохторуна онно тиийэннэр биһэннэрэ эрдэттэн ол туохха Ньукуолускай анараа өттүгэр туох хатыҥ чараҥ баар эбит, онно биир эскадрон баран кавалеристар онно саһан турбуттар, засада курдук. Аны биир өттүттэн буоллаҕына, ол кинилэри эккирэтээччи, ол окуоппалар үрдүнэн сүүрдүбүппүт диэн диэн ити ахтыылар бааллар эбит. Сүүрдүбүттэрэ диэн. Олор ол эскадрон эккирэтэр, ол туохха куотан иһэр дьону ол кэнниттэн аны утары тоһуурга тиийэн биэрэллэр икки уодиккардар икки эскадрон манна киирэн ол кавалеристара бүтүннүү онно кыргаллар онно шашканнан кэрдэллэр икки биэрэстэ кэриҥэ быыһа уох киһи өлүгэ этэ диэн ити ахтыылар бааллар эбит ол оннук ол Ханнык эрэ алта уонча киһи холобур онно хайдах да быыһа уоҕа охтор кыаҕа суох. Ити ким Байкалов даҕаны, Строд да, Курашов да ахтыылара бааллар. Онно түөрт сүүстэн алта сүүсэкэ тиийэ киһи онно өлбүтэ диэн ахталлар. Ону буоллаҕына ити Онно турбут этэрээт командира Гаврил Леонидович Семенов балтараа сүүс киһи өлбүтэ диэн этэр эбит. Аны уонна биир Сиипсэп диэн халлаан алта уонча киһи өлбүтэ диэн этэр эбит. Ол биллэн турар ким Семенов 1972 сыллаахха Красноярскайга ссылкаҕа олорон өлбүтэ. Ол гынан Кини барыта ол баарынан ол биэс сүүсчэкэ, алта сүүсчэкэ киһи өлбүтэ диэн кэлиилии кэмэ турбута буоллар кинини 1972 сыллаахха диэри тыыннаах олордуох суох этилэр. Оттон ол саллаат, ол Сиипсэп бэйэтэ саллаат буоллаҕа. Кини бэйэтин маннык тугун. координатын тугун эрэ быһыытынан маннык көрөр. Ол обзора. Оттон ол халгы өттүгэр сыапка уонна кини кэннигэр иннигэр баар ол күүстэр ол билэллэригэр ону кини ону ону хэрэйэр кыаҕа да суох. Ол 60 киһи онно өлбүтүн билэрэ буолуо, онно эппит буолуохтаах, суруйбут буолуохтаах. Бэйэтэ билэрин. Онон буоллаҕына итинник сыаналааһын сыыһа. Итини мин эрэ этим буолбатах ити түмүк түмүк этии итинник сыаналааччы билигин элбэх. Краеведтар да ортолоругар, оннуттан ону-маны билэр саастаах дьоннор ортолоругар. Сөп ити курдук Төхтүрдээҕи кыргыһыы итинник түмүктэммитэ. Дьэ ол кэнниттэн маассабайдык бэринии, амнистияланыы, автономияны кэлбитин истэн үөрүү-көтүү буолбута.